Ялтырап яҙ. Ҡап, ҡап, бәрҙе ҡап. Атайыңды саҡыр, әсәйеңде саҡыр. Ту-ту-ту. Күрҙем. Әйҙә һуң тотайыҡ. Уй, Заят үләген көтә бит ул Сыңғыҙ. Ҡайҙа һуң Заят үлән? Нишләп көттөрә ул һыу һалыуын? Әлләсе, әкиәткә ҡушылырға ярамай. Эй! Әйҙә балыҡ ҡумып ашайбыҙ. Әрекмән япрағына урабыҙ ҙа. Әйҙә. Рәмиз! Эй, аҡылдан яҙҙы инде ул. Һылыу ҡыҙҙы күрҙе бит. Яҙманымсы? Бына шырпы бирегеҙ әле. Юҡ. Эх, Нишләйбеҙ инде хәҙер? Әрекмәнле сей балыҡ ашайбыҙ. Хәтәр тәмле тиҙәр. Әрләшмәгеҙ. Таҡма сабып ут табабыҙ. Хәҙер йәтеш таш табам да. Ә беҙ балыҡ таҙарта торайыҡ, Сыңғыҙ. Кем бар? Мин, Ильяс. Ә һин кем? Заятүләк мин. Шым, ҡайҙа баттың? Беҙҙе балыҡта таратып, әрекмәндә тороп бөттөк бит инде. Заятүләк был. Заятүләк, нишләп ятаһың бында? Һыуһылыуың һарғайып кибәләһең анда. Һыуһылыу? Ул иҫәнме? Күҙҙәрем. Ана шешәйем. Һуҡыр мин. Тураһын әйткән туғанына ярамаған. Атайым Сәмәрхан ҡушыуы буйынса күҙемдән яҙҙырып, башымда ҡалдырып киттеләр. Күптән инде ҡыл ҡыбырлатырлыҡ та хәлем ҡалманы. Һыуһылыуым янына 40 көн тигәндә әйләнеп килергә тейеш инем. Өлгөрмәнем. Өлгөрмәнем. Һыуһылыу быны белмәйме? Һин унда, ул тегендә. Һағайып кибәһегеҙ бит. Юҡ, әпкиләйек бында һыуһылыуҙы. Ул ҡотҡарыр. Әнише, кейектә ҡыҫылырға ярамай ҙа баһа. Ярай, беҙҙең ярҙам кәрәк саҡта ярай, беҙ хәҙер Заятүләк. Һыуһылыу, үтенеп һорайым. Зинһар сыҡ. Заятүләгең ауыр хәлдә. Ҡайҙа минең Заятүләгем? Тегендә. Һин шундай һылыу, һыуһылыу. Ҡарағас та унда ул. Ниңә килмәй бында? Хәле юҡ уның, күҙҙәре лә күрмәй. Һин генә ҡотҡара алаһың уны. Ебәрмәй шул күҙе. Мине һыуҙан тик Заятүләк кенә алып сыға ала. Эй, түләгем. Күлһеҙ ҙә, түләкһеҙ ҙә йәшәй алмайым мин ерҙә. Әллә парға әйләнде инде ул? Юҡтыр, күле тартып алғандыр. Хәҙер нишләйбеҙ инде? Ҡарағыҙ, Муса! Ҡанһыҙ бит был. Һыуһылыу ҡайнатҡан. Киттек. Зиятүләк, мә, эс, был андыҙ, көс керер. Әйтмәнеләр, исмаһам. Беҙ хәлдән тайып тырышҡан булабыҙ инде. Әллә яҡшылыҡ эшләгән өсөн көнәһең инде. Уларҙың шатлығы миңә үҙе рәхмәт кеүек. Эй, рәхәт. Миңә лә! Миңә лә!